Agaseke k'amakuru mu karere gapfunduriye muri Uganda mu gihe Perezida Museveni yaheze mu cyeragati ku bantu banerutse kugena ku myanya ya minisitiri n'abanyamabanga ba leta. Komisiyo ishinzwe kubagenzura ikabanga kubera ko bafite ubwenegihugu bw'amahanga. Amerika yatangiye kwitambika kuri Adoniya Ayebare wagiriwe nka minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Uganda, ariko komisiyo ikamukemanga ko afite ubwenegihugu bw'abanyamerika. Ikinyamakuru Chimp Reports yavuze ko abantu bane batarahiye kimwe n'abandi kuwa mbere uko dosiye zabo zikigwaho. Bamwe mu bazi neza amakuru yabwiye ikinyamakuru ko ambasade ya Amerika muri Uganda yaba yatanze ubwino ko Adoniya Ayebare yarenganijwe kuko yari amaze igihe atangira urugendo rwo kwiyamura umunyamerika, kandi ko ibintu bigeze nta gisibya adashobora kugumana ubwenegihugu bwa Washington. Iki kinyamakuru cyavuze ko Adoniya Ayebare ubwe yanikiye abisaba, kandi ko Amerika yavuze ko iyo nyir'ubwite yasabye agasubizwa ko ubusabe bwe bwakiriwe aba atagifatwa nk'umunyamerika. Ibi bisobanuye ko dosiye ya Ayebare utararahiye na bagenzi be kuwa mbere iri koroha bigizwemo na Amerika ashobora kuzarahira izo mpapuro ambasade ya Amerika nizitanga, kandi ko izazitanga vuba na bwangu. Abantu batarahiye kubera ikibazo cy'ubwenegihugu barimo Calvin Echedu, Charles Kutesa Musherure na Dr. Lawrence Muganga. Iki kinyamakuru cyavuze ko bandi dosiye zabo urebye zoroshye, ikomeye cyane yanateje ubwega muri Uganda ari ya Dr. Lawrence Muganga, kuko uretse kuba yari afite ubwenegihugu bwa Canada, banavuga ko ari umunyarwanda rwa gihanga nubwo avuga ko ari mu bwoko bw'abanyarwanda busanzwe mu gihugu cya Uganda. Dr. Muganga nyuma yo kwangwa na komisiyo y'abadepite yajyanye abanyamakuru abereka igituro gishyinguyemo bene wabo nk'igihamya ko ari umunyarwanda kanuni, ariko benshi bavuga ko amategeko igihugu kigenderaho y'ubwenegihugu atamureba. Perezida Museveni kuwa mbere arahize abaminisitiri amakuru yamenyekanye nuko yashyizeho komisiyo ishinzwe kwiga kuri buri muntu mubanzwe mu nteko, akaba azabarahiza mu gihe imiziro yose izaba yamaze kuvanwaho cyangwa se bazanga agashaka irindi zina. Uretse ababanzwe kubera ubwenegihugu bushidikanwaho, undi utarahiye kandi utaranyuze imbere akayunguruzo k'abadepite ni umugore Janet Gataya Museveni yageneye nka minisitiri w'uburezi na siporo umaze amezi 3 atagaragara mu ruhame. Abantu bakaba bibaza gutandukanye ku makuru ye. Naranganije amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Kongo Kinshasa. Abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika. Banditswe umuyobozi warwanya ubutegetsi muri Kongo Kinshasa Delice Sanga mu kiganiro kuri Space ya X cyateguwe n'umunyamakuru Stanley Bujakera yagize icyo avuga ku bijyanye n'isubiko ry'itangwa ry'ikirego y'iro rya C64 riteganya kurega umukuru w'igihugu abarwanya ubutegetsi bashinje gukorera kudeta itegeko nshinga. Sanga yemeza ko batavuga n'ubutegetsi bafite igisasu, kandi ko iro rya C64 ryashoboye gukusanya ibimenyetso byinshi biryemera kurushaho kwimbika no gusobanura ikirego cyaryo ku bijyanye no gushaka gukuraho ibiteganywa n'itegeko nshinga. Ati dufite ibimenyetso birenze ibyo twari twiteze kubera ko ibiro n'inzego za leta biyobowe na Tshisekedi bihumeka kandi bikavuga. Yongeyeho ko iryo riri gukora ibimenyetso bizatuma Tshisekedi ahamwa n'ubugambanyi bukabije. Yongeyeho ko iryo ryarimo gukora ibimenyetso bizatuma Tshisekedi ahamwa n'ubugambanyi bukabije, ariko kugeza igihe bizagaragara ukundi. C64 ntabwo yasobanuriye urukiko iteganya gushyikiriza ikirego cyayo. Mu itangazo ryashyizwe ahagaragara kuwa mbere, iro ryemeje kurinda ingingo 63 y'itegeko nshinga rya Kongo ryatangaje ko ryemeje gusubika ikirego cyaryo hagamije gushyiraho ingingo nshya n'ibimenyetso byagaragaye mu minsi yashize ndetse n'inyandiko zindi zegeranijwe vuba. Naho kuwa mbere Irome muri Togo habereye inama yo ku rwego rwo hejuru yewe na perezida wa kiriya gihugu Frere Nyasimbe mu rwego rwo kurebera hamwe intambwe zimaze guterwa kugira ngo amahoro muri Burasirazuba bwa Kongo yongere aboneke. Inama yahuje abahuza bashyizweho n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, abahagarariye imiryango irimo Afurika yunze ubumwe, uw'abibumbye, uwa Afurika y'Iburasirazuba n'ubukungu bw'ibihugu byo muri Afurika ho hagati, uw'iterambere ry'ibihugu byo muri Afurika y'Amajyepfo, inama mpuzamahanga y'akarere k'ibiyaga bigari ndetse na komite mpuzamahanga ya Croix Rouge. Abo bose basuzumye ibikorwa byakozwe mu mezi 6 ashize, banareba hamwe icyakorwa kugira ngo inzira y'amahoro irusheho gutera imbere. Perezida Frere Nyasimbe yavuze ko kuva muri Mutarama mu mwaka ari byinshi byakozwe mu gushyiraho gahunda yo kunoza imiterere y'ubuhuza, ibintu byafashije kongera imikoranire hagati y'abafatanyabikorwa batandukanye. Yavuze kandi ko habayeho gutera intambwe mu gushimangira uruhare rwa Afurika mu gushaka ibisubizo by'ibibazo byo mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no mu guhuza ibikorwa byayimaze igihe bikorwa mu buryo butatanye. Icyakora nubwo ibyo byagezweho, ibiganiro byabereye Irome byagaragaje ko urugendo rugana ku mahoro arambye rukiri rurerure. Imbogamizi ya mbere yagarutsweho nuko hakiri ikibazo cyo guhuza neza inzira zitandukanye z'ubuhuza. Mu myaka yashize ikibazo cya Kongo cyagiye gikurikiranwa n'inzira nyinshi z'ibiganiro birimo ibya Rwanda, ibya Nairobi, ibya Doha n'ibya Washington. Nubwo hari intambwe zimaze guterwa mu guhuza inzira z'ibiganiro, inama yagaragaje ko hakenewe imbaraga nyinshi kugira ngo izo gahunda zose zikore zifite icyerekezo kimwe. Ikindi kibazo cyagaragajwe n'iki cyizere cyo hagati y'impande zifitanye amakimbirane. Abitabiriye inama bavuze ko kubaka no gusubiza icyizere hagati y'abarebwa n'iki kibazo bikiri kimwe mu bintu by'ingenzi bizagena niba inzira y'amahoro izatanga umusaruro cyangwa se itazawutanga. Inama yanagaragaje kandi ko ikibazo gikomeye gihari ari ikijyanye no gushyira mu bikorwa imyanzuro y'amasezerano agenda afatwa. Mu rwego rwo kubikemura hafashwe icyemezo cyo gutegura mu minsi 15 iri imbere gahunda y'ibikorwa izagaragaza uburyo imyanzuro yafashwe izashyirwa mu bikorwa ndetse n'inshingano za buri ruhande. Abitabiriye inama banashimangiye ko hakenewe kongera ihuzabikorwa hagati y'ibiro by'umuhuza wa Afurika yunze ubumwe, akanama k'abahuza
n'umuhuza, Komisiyo ya Afurika Yunze Ubumwe n'izindi nzego bireba kugira ngo ibikorwa by'amahoro birusheho gutanga umusaruro. Perezida Nyasimbe yavuze ko nubwo hari imbogamizi zikigaragara, akiri icyizere cyo kugera ku mahoro kubera ubushake birugaragazwa n'impande zitandukanye n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga. Yashimangiye ko ubutumwa yahawe na Afurika Yunze Ubumwe buzakomeza gukorwa mu kwicisha bugufi, ubudacogora n'ubushake mu gihe hashakishwa ibisubizo birambye byagarura amahoro n'umutekano muri Burasirazuba bwa Kongo no mu karere k'ibiyaga bigari muri rusange. Iyi nama y'Iroma yagaragaje ko nubwo ubuhuza bwa Afurika bumaze gutera intambwe ishimije mu kwiyubaka no kwihuza, ikibazo nyamukuru gisigaye ari uko izo mbaraga zahinduka ibikorwa bifatika ku bw'ubutaka, aho umutekano n'amahoro bikigoye kugerwaho mu buryo busesuye. Ariko kandi ihuriro ry'ingabo zirwanira ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa riravuga ko ibitero byahitanye abasivili ndetse abandi barakomereka mu bice bitandukanye bigenzurwa na M23 mu ntara y'Kivu y'Amajyepfo. Itangazo ryahise ahagaragara na M23 ku Cyumweru rivuga ko tariki 7 Kamena hagati ya saa 9 na 15 na saa 9:50 z'umugoroba, ihuriro ry'ubutegetsi bwa Kongo zateye ibisasu mu turere dutandukanye dutuye cyane twa Bidegu ndetse na Irundo. Iri tangazo rikomeza rivuga ko ibyo bitero byahitanye abasivili babiri b'inzirakarengane ndetse abandi barindwi barakomereka bikabije, barimo abagore n'abana. Guceceka no kutagira igikorwa imbere y'ibi byaha ngo bishishikariza gusa ubutegetsi bwa Kongo gukomeza amarorerwa no gushimangira politiki yabwo yo gutsemba ubwoko nk'uko iri tangazo risoza ribivuga. Umutwe wa MLDP twirwaneho akanyamakuru amaze iminsi acaracara ku mbuga nkoranyambaga avuga ko mu Minembwe habereye imirwano ihuje ingabo za RDF, abarwanyi ba M23 n'uyu mutwe ukorera mu misozi ya Kivu y'Amajyepfo. Mu itangazo yashyize hanze mu mpera z'icyumweru tuvuyemo, twirwaneho yavuze ko ayo makuru ari ibinyoma byateguwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa kugira ngo buyobye uburari ku bibazo by'umutekano n'ibitero bikomeje kugabwa ku baturage bo muri Minembwe. Uyu mutwe watangaje ko mu minsi ishize hari ibikorwa byo gukwirakwiza amakuru avuga ko habayeho imirwano hagati y'ingabo zifatwa nk'iza RDF na M23 n'ingabo za twirwaneho, ariko ushimangira ko nta na kimwe muri ibyo kigeze kiba. Ati ntabwo habayeho imirwano iyo yose y'ubwo bwoko mu Minembwe, nta naho ingabo za RDF zigeze zigaragara muri aka gace. Twirwaneho ivuga ko ayo makuru agamije kurangaza amahanga no guhisha ibikorwa bya gisirikare, ivuga ko bikomeje gukorerwa abaturage mu bwoko bw'abanyamurenge n'ihoro ryiza ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa n'ubwo Burundi. Twirwaneho yavuze mu gihe mu ijoro ryo ku itariki 7 Kamena Minembwe hongeye kugabwaho ibitero bya drone byahitanye abantu 2 bigakomeretsa abandi 7. Uyu mutwe ushinja ubutegetsi bwa Kongo kuba nyuma y'ibyo bitero n'ubwo uruhande rwa leta ya Kongo rutaragira icyo rutangaza kuri ibyo birego. Aho niho gusa umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe ndetse n'ubumwe bw'Uburayi, Leta Zunze za Amerika n'imiryango irengera uburenganzira bwa muntu gukora iperereza ku bibazo by'umutekano biri mu Minembwe no gufata ingamba zo kurinda abaturage. Ingabo z'ihuriro rya M23 na MLDP twirwaneho ku wa mbere kandi zigaruye agace ka Mikenke garere mu misozi miremire mu ntara y'Kivu y'Amajyepfo nyuma yo kwirukanamo ingabo za leta ya Kongo Kinshasa ndetse n'ingabo z'u Burundi. Mu gitondo cyo kuwa mbere nibwo Mikenke yasubiye mu maboko ya twirwaneho na M23 nyuma y'amezi tukorera agace kagenzurwa n'ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo Kinshasa. Amakuru ava ku mirwano yasize kari agace kongeye gufatwa yatangiye mu rukere rwo kuwa mbere. Ni imirwano yumvikanyemo imbunda ziremereye ndetse inakoreshwamo za drone. Colonel Rugabo Fidel mu basirikare batwirwaneho bakunze gutangaza amakuru ibera mu misozi miremire yavuze ko ingabo za leta ya Kongo n'iz'u Burundi aribo batangije imirwano mbere yo gusubizwa inyuma bikarangira zinambuwe Mikenke yose. Yanditse ku rubuga rwa X ati ubutegetsi bwa Kongo n'ubwa Gitega bwateye ibirindiro byacu mu Mikenke muri teritwari ya Mwenga muri segiteri Itombwe. Ingabo zacu zahise zisubiza MLDP na M23 babohoye santere ya Mikenke yose. Rugabashimangira ko ingabo ziriya mitwe zigomba gukomeza kurinda abaturage. Mikenke yasubiye mu maboko ya twirwana na M23 nyuma y'amezi menshi iyo n'uduce tuyikikije byarabaye isibaniro ry'ibitero bya drone za FARDC n'ingabo z'u Burundi. Ni ibitero twirwana yakunze kuvuga ko byagiye byicirwamo mu baturage benshi abandi bagakomereka. Hanyuma ariko Colonel Rugabo Fidel uri mu basirikare bakuru umutwe wa twirwaneho bamaze igihe bahanganiye n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo mu misozi miremire ya Kivu y'Amajyepfo, yasobanuye ko mbere yuko we na bagenzi be birukana ingabo za leta mu gace ka Mikenke babanje kuzirasaho baturutse mu bice byinshi. Kwa mbere tariki 8 nibwo twirwana ifatanije na M23 bigaruye Mikenke nyuma y'amezi tugenzurwa n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa. Colonel Rugabo asobanura ko mbere yo kwisubiza kari agace ingabo za leta zigizwe na FARDC, Abarundi, abacancu n'indi mitwe izifasha ku rugamba aribo babanje kubashotora mu mirwano yanakoreshwemo za drone z'intambara. Ati ingabo za leta zirimo FARDC, iz'u Burundi, ingabo z'abazerendo, FDLR, aba P5, abahibu, abajepe n'abandi bose bifatanije nabo bagabye ibitero ku ngabo zacu ziri mu nkengero za Mikenke. Murabizi ko Mikenke santere nayo twaye dufite, ariko nanone zikomeje gufunga kugira ngo uriya mwanzi adakomeza yerekeza mu baturage. Rugabo avuga ko nyuma yo guterwa hakoreshejwe za drone n'ingabo nyinshi zo ku butaka zashaka kwerekeza mu duce twa Karingi na Gahwera, byabaye ngombwa ko General de Brigade Charles Matama uyobora ingabo za twirwana mu misozi miremire aziha amabwiriza yo kwivuna umwanzi zikamurasa. Yavuze ko mu mayeri yakoreshejwe harimo kurasa umwanzi bamuturutse mu bice byinshi. Ati tuvugana reka tubwire abantu ko Mikenke yabaye tombe, byabaye ngombwa ko ingabo zacu zimurasa. Inyinshi zaturutse uruhande ruturuka Rurunda, abandi bazamukira za Dohoko, abandi bazamukira Karingi, abandi bazamuka muri Etavi. Tumurasa tumuturutse impande zose tumucamo ibice bibiri. Rugavuga ko umwanzi wa mbere wiganjemo Mayimayi nyuma yo kuraswa yahunze yerekeza muri Gipupu, mu gihe ikindi gice cyahungiye hatazi nko kuri antene, ariko naho kikaza kuhavanwa ku buryo bahunze bagana mu duce twa Rwitsankuku
imikarati ndetse no mu mashyamba. Uyu musirikare yashimangiye ko we n'abagenzi be batazakomeza kurebera ko ingabo za leta zitera abaturage buri munsi, ko ahubwo bagomba guhaguruka bakivuna umwanzi. Yunzemo ati igihe kizagira iyi minembwe bayikumbure, bitari urukumbuzi rw'isi, ni urukumbuzi rw'amaraso rwo kugira ngo babone abo bica, ariko ibyo ntibazasubira kubibona. Ariko abayobozi b'inzego z'ubuvuzi muri Kongo Kinshasa nanone batangaje ko abantu 12 bakize ubwoko bushya bwa Ebola buzi nka bundi buryo, ariko ko abarwayi 283 bakirimo kwitabwaho mu turere 25 tw'ubuvuzi two mu ntara za Kivu zombi na Ituri. Ibizamini bya laboratoire byagaragaje ko ibipimo 515 byagaragayemo Ebola kuva icyorezo gitangiye, abantu 91 bakaba baramaze guhitananwa cyo. Ibikorwa byo guhangana n'iki kiza biri mu cyumweru cya 4 mu mpera z'icyumweru gishize kibuga cy'indege cya Bunia mu murwa mukuru wa Ituri cyongeye gufungwa ku ngendo z'indege za gisivile nyuma y'akanya gato cyari kimaze cyongeye gufungurwa. Ubutegetsi bushya bwa gisirikare bwashyizwe muri iyo ntara bwagabanyije ingendo zemerwa gusa abakozi bakora ubutabazi hamwe n'amatsinda y'abahanganye na Ebola mu rwego rwo guhashya ikwirakwira ry'iyi virusi. Iki ni ikiza cya 17 cya Ebola kibasiye Kongo Kinshasa mu kwirinda ko habaho kwisubiramo ku byabaye mu cyorezo cyabaye muri 18 kwiza muri 20 cyishe abantu barenga 2,000. Ishami ry'umuryango w'umubiri wita ku buzima OMS n'ikigo cya Afurika cyo kurwanya no gukumira indwara Africa CDC byatangaje gahunda ya miliyoni 518 z'amadolari y'Amerika arenga miliyoni 150 z'amanyarwanda yo guhangana na Ebola. Iyo gahunda ikaba izagira mu Gushyingo uyu mwaka. Ishami ry'umuryango w'umubiri rishinzwe ubuzima ryasabye kandi Uganda gufungura umupaka wayo na Kongo Kinshasa. Ubutumwa bwatanzwe n'umuyobozi mukuru wa OMS Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus kuwa mbere ubwo yasuraga Uganda asuzuma uko icyorezo cya Ebola kiri kurwanywa muri icyo gihugu. Dr. Tedros yatangaje ko icyorezo cya Ebola cyo mu bwoko budakunze kugaragara mu bundi buryo ari ikibazo cy'ubuzima gihangayikishije amahanga yose. Ahantu iki cyorezo kiganje cyane mu ntara ya Ituri mu burasirazuba bwa Kongo naho cyatangiriye. Minisiteri y'ubuzima muri Kongo yatangaje ko kugeza ku itariki ya 3 Kamena byemeje ko abantu 515 banduye iki cyorezo, 91 kikaba kimaze kubahitana. Uganda yatangaje abantu 19 ko ari banduye Ebola, 14 muri bo bakaba ari abaturutse muri Kongo Kinshasa. Ku itariki ya 21 Gicurasi Uganda yafashe icyemezo cyo gufunga inzira zose zihuza na Kongo Kinshasa mu rwego rwo gukumira ikwirakwira ry'iki cyorezo. Ubwo Dr. Tedros yarasuye ibitaro byita ku barwayi ba Ebola bari mu kato i Kampala yavuze ko gushyiraho ibihano cyangwa se amabwiriza ahagarika ingendo muri rusange bidatanga umusaruro. Itangazamakuru rya Uganda rimusubiramo agira ati niyo mpamvu nizeye ko abayobozi ba Uganda bazongera gusuzuma icyo cyemezo. Umunyamabanga wo muri Minisiteri y'Ubuzima muri Uganda Dr. Diana Atwine yavuze ko bakomeje gufasha Kongo guhakira icyorezo, anatangaza ko Uganda itekanye. Nasimbukiye muri Tanzania abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika. Banditswe ubuhamya bwatanzwe na Augustin Urisu, umuhungu wa perezida wa Chadema Tundu Lissu, imbere y'abagize Sena y'Inteko Ishinga Amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwateje impaka zikomeye muri Tanzania. Mu buhamya bwe Augustin yavuze uburyo ubuzima bw'umuryango we bwahindutse kubera ibibazo bya politiki byakurikiranye se. Yavuze ko kuva igihe Tundu Lissu yaraswaga inshuro nyinshi 2017 umuryango wakomeje kubaho mu kwimuka, gutandukana no kubura amahoro. Harabona iki gikorwa nk'uburyo bwo kugeza ibibazo by'abaturage ku rwego mpuzamahanga mu gihe abandi bavuze ko bishobora kugira ingaruka ku isura ya Tanzania no ku mubano wayo n'ufite ibikorwa mpuzamahanga. Yabwiye abategetsi ba Amerika ko atigeze agira amahirwe yo kuba ubuzima busanzwe bwa hafi na se, kuko ubuzima bwabo bwahoraga buhungabanywa n'imanza, ubuhunzi n'ibibazo bya politiki. Abasesenguzi ba politiki muri Tanzania bavuze ko ubuhamya bwashyize igitutu ku butegetsi bwa Tanzania kandi bugatuma ikibazo cyari so kirushaho kumenyekana ku rwego mpuzamahanga. Profeseri Mohamed Bakari wo muri kaminuza ya Dar es Salaam yavuze ko umuhungu wa Tundu Lissu yatanze ubuhamya nk'umunyamuryango wahuye n'ingaruka z'iki kibazo byongereye amarangamutima n'igitutu ku gihugu. Undi musesenguzi Dr. Paul Rwaisuri wo muri kaminuza ya Dodoma yavuze ko ikibazo cyari so kitazahita gicika kuko cyamaze kuba ikibazo mpuzamahanga. Yongeye ko isura ya Tanzania ishobora gukomeza kwangirika mu maso y'amahanga niba ikibazo kidakemuwe. Tundu Lissu yatawe muri yombi muri Mata umwaka ushize ashinjwa ibyaha birimo ubugambanye nyuma yo kwamamaza gahunda ya Chadema ya nta mavugurura nta matora. Kugeza ubu aracyafunzwe, urubanza rwe rurakomeje. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunikire muri Kenya abanyamakuru bakozeje bamwe no barandika. Banditswe urukiko rukuru rwa Nairobi muri Kenya rwategetse Sena guha Rigathi Gachagua wegujwe ku mwanya wa vice perezida mu kwakira mu myaka 2 ishize indishyi y'amashiringi akoreshwa muri Kenya miliyoni 50 uvunje mu Nyarwanda ari miliyoni 535 kubera ko itamuhaye umwanya wo kwisobanura ku byahererwaga muri Nzeri 2022. Perezida William Samuel Ruto yagize vice perezida Gachagua nk'umuntu bafatanyije mu bikorwa byo kwiyamamaza. Gusa umubano wabo waje kuzamba nyuma y'imyaka 2 ubwo Gachagua ashinjwaga kubiba amacakubiri, gutesha agaciro ubutegetsi no gukoresha umutungo wa leta mu nyungu ze. Mu kwakira kuba mwaka abadepite batoye ku bwiganze busesuye umwanzuro wo kweguza Rigathi Gachagua kubera ibyo byaha, dosiye yoherejwe muri Sena nayishimangira umwanzuro muri uko kwezi. Perezida Ruto yemererwa gushyiraho vice perezida mushya. Mu Gushyingo kuwo mwaka Profeseri Abraham Kithure Kindiki uhoze ari minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu yagize vice perezida simbura Gachagua utaremeraga ibyaha ashinjwa. Nibwo Gachagua yitabaje urukiko agaragaza ko yegujwe binyuranyije n'amategeko. Ikirego cya mbere cyari kigamije gutesha agaciro icyemezo cya perezida Ruto cyo kumweguza, abavuga ko vice perezida ashobora kweguzwa abaturage batabigizemo uruhare kuko umwanya barawuhaye binyuze mu matora. Ku itariki 8 Kamena umwaka abacamanza mu rukiko rukuru rwa Nairobi bagaragaje ko kweguza vice perezida bidasaba ko abaturage babitorera kuko itora ry'abagize inteko ishinga amategeko ryonyine
rihagije kuko mu nshingano zabo baba bahagarariye abaturage. Urukiko rwagaragaje ko gushyira Profeseri Kindiki ku mwanya wa visi perezida bitagombaga gusaba amatora ko perezida afite ububasha bwo kumushyiraho. Inteko nk'urwego ruhagarariye abaturage narwo rukaba rufite ububasha bwo kumwemeza. Gachagua kandi yareze Sena agaragariza urukiko ko mu gihe yumvaga impamvu zashingiyeho mu kumweguza itigeze imuha umwanya wo kwisobanura kuko yanze gusubika icyo gikorwa kandi abanyamategeko be bari bayimenyesheje ko arwariye mu bitaro. Abacamanza uko ari batatu bemeje ko Gachagua yambuye uburenganzira bwo kwisobanura kuko Sena agomba gusubika iki gikorwa ikagisubukura yamaze gukira, bityo ko igomba kumuha indishyi ya miliyoni 50 z'amashiringi. Nubwo Gachagua yemerewe indishyi, umunyamategeko Maitre Ndegwa Njiru yatangaje ko icyemezo cy'uko kumweguza byubahirije amategeko kidafite ishingiro, cyane ko abacamanza bemeye ko ataha umwanya wo kwisobanura. Uyu munyapolitiki abona ko yahabwa umwanya wo kwisobanura byari gushoboka ko Sena yari kubona ko arengana igatesha agaciro icyemezo cyo kumweguza. Ubwo kandi polisi ya Kenya yataye muri yombi abantu benshi mu myigaragambyo yakomeje kuwa kabiri yamagana umushinga wa Leta Zunze za Amerika wo kubaka ikigo cyo kwakira no gushyira mu kato abanyamerika bashobora kuba barahuye na virusi ya Ebola. Iki kigo kiri kubakwa muri Laikipia ya Airbase hafi y'umujyi wa Nanyuki, kikaba kigamije kwakira abanyamerika baturuka muri Kongo Kinshasa ndetse no muri Uganda aho Ebola ikomeje kwibasira abaturage. Abigaragambye bavuga ko Kenya itigeze igira ikibazo cya Ebola kandi ko kwemera kwakira abantu bashobora kuba bayanduye bishyira abaturage mu kaga. Bamwe bari mu myigaragambyo bari bambaye imyambaro y'ubwirinzi ndetse bitwaje isanduku yanditseho Ebola. Abapolisi bakoresha ibyuka biryana mu maso kugira ngo batatanye abigaragambya kandi abantu benshi batawe muri yombi. Iyi gahunda ya Amerika yakomeje guteza impaka muri Kenya. Urukiko rukuru rwa Kenya rwahagaritse by'agateganyo ibikorwa byo kubaka icyo kigo ndetse rusaba ko amasezerano hagati ya Kenya na Amerika ashyirwa ahagaragara. Perezida wa Kenya William Ruto yavuze ko iki kigo ari igice cy'ingamba zo kwitegura indwara z'ibyorezo kandi ko ubufatanye na Amerika ari ingenzi mu rwego rw'ubuzima. Ariko abaturage benshi n'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu bavuga ko Kenya idakwiye kwakira abarwayi cyangwa se abantu bashobora kuba baranduye Ebola mu gihe iki gihugu kitari mu byugarijwe n'icyo cyorezo.